Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ang channel MDK TV-ona. Hai da·o Euclid's division algorithm formula-ko jakkale HCF-ko amaniko skie ra·na. On·sogipa nambarrangara 296 999 925. Question-o aganenga, Euclid's division algorithm formula-ko jakkale HCF-ko am·bo. Skanggipao an·ching solution-ko see ra·na nanga. Gnigipao an·ching given number, jeko aganode on·sogipa nambarrangko sea. Gittamgipao an·ching to find HCF by using Euclid's division algorithm. Brigipa an·ching, brigipa step-o chonchongipa nambarrangko an·ching nichengna. Chonchongipa nambarrangara 296 aro 925. Iako an·ching ka·chengna da·o. Jeko aganode an·ching iano nikna man·a. 925-ara an·chingni 296-na bate dal·bata namo, is greater than 296. Iako an·ching Euclid's division algorithm formula-o gatna skang an·ching side-o ka·e nichengna nanga. Jeko aganode an·ching 296-ko divisor-o doniming 925-ko divide ka·e nichengna nangamo. Iako an·ching divide ka·on chu·gimikode man·jaenga. Uni gimin an·ching 888-ona ro·ongkate gittamchi 296 into 3 dake ka·na man·gen. An·chingni remainder-ara ianoniko an·ching minus ka·ode 37 man·geno. 37. Da·ode an·ching iako Euclid's division formula-o gatatbo. Jeko aganode Euclid's division formula-ara dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Jeko aganode an·ching 925 is equal to 296 into quotient plus remainder. An·chingni remainder ian 37 ong·a. Indiba iade 0 ong·kujamo. Uni gimin an·ching ka·e nianiko dakangkuna. An·ching remainder 37-ko dona. Not equal to 0. Uni gimin da·o an·ching bongagipa step-ona re·angna, bongagipa step-o an·ching ia divisor-ko dividend-ona ra·angeming 37-chi an·ching divide ka·aniko dakangkugen. 296-ko dividend-o ra·baeming 37-chi divide ka·on an·ching man·a ma. Iako an·ching changchet dakode 37 into 8 dakode an·ching tik-tak ro·ongkatna man·a. 296. An·ching da·o iano remainder man·jaha, gitchakgipa dongjaha, tik-tak man·ejokmo. Uni gimin an·ching direct na·a iako Euclid's division formula-o gatatna man·aigenok. Jeko aganode an·chingni dividend-ara mai 296 is equal to 37 into 8 plus 0. An·chingni remainder 0 ong·amo. Uni gimin an·ching ia ge·gnini HCF-kode man·aba. Therefore, HCF of 925 and 296 is equal to 37. Da·o an·ching remaining numbers-ara 999. Da·o an·ching 999-ko 37-chi divide ka·na man·gen. Jeko aganode an·ching 37-ko an·ching divisor doneming, 999-ko divide ka·taibo. An·ching chantaitanion 37-ko skanggipa an·ching ia ge·gniko ro·ongkachengbo. Jeko aganode, iako an·ching ge·gniko ro·ongkatode baita man·genmo. 74. 74 ong·ode iano 2 man·gen. 37 into 2 is equal to 74. Uni remainder-de an·ching 259 ong·a. 9-de 9 tongtong ong·katbaaha. Ianiko minus ka·ode 5, aro ianiko minus ka·ode 2. Da·ode an·ching ia 259-ko 37-chi divide ka·ode an·ching, ba divide ka·ode an·ching baita man·a ma 259-ko ro·ongkate an·ching 7-chi ro·ongkatna man·genmo. 37 into 7 is equal to 259. An·ching da·ode tik tak man·jok, iano remainder gitchagipa dongjahabamo. Uni gimin an·chingni answer-de ian ong·a 37. Jeko aganode an·ching Euclid's division-o gatatode, 999 is equal to 37 into 27 plus 0. Uni gimin, therefore ni seeming an·ching HCF of 925 aro 999, sorry, 999 aro 296. Ia gimikni HCF-de mai ong·ahana, an·ching iano sina man·a 37. Ian an·chingni total answer ong·aha. I hope pilakan angni skianiko ma·sia aro anga ka·donga, na·song sakantian poraigiparang ong·a aro anga ka·donga aro iako man·dape na·song poraiangna gisik nangrikrogen ine ka·donga aro bebe ra·a. Mitela. Man·a dipet ia video-ko share ka·bo.